Ano iya, paghinumanan? Ay na, diri pagretira. Paghinumanan kuno, kay magpapainom kuno agaron. Ay, wala manok. Yana man. Manok, di may ginpakiana. Oo. Kuha na gud manok, adto man. Adi, di. Adi, adi, manok. Man, iya, taga-iya manok. Pakiana ka, kanay manok, adi man. Ano, ngurit niyo yawa? Uy, ano nim siring? Ano nim tugon? Ano man nim tugon? Pagkasurugat ta. Pagkasurugat ta. Sige nga didto, pagdakop it manok, akon sugo. Oo. Nasiring ka man. Halayon kan Loridel, sidnga nga padakop hin manok kan Dennis. Dennis, maduha. Amo man la nim siring. Dakop man la nim siring. Dakop iya. Hinda ra ngani. Hinda, na, ito na, hinda. Ngani man. Waray niyo plano nim pag-ihaw. Ay, waray ka man sumiring nga ihaw, ah. Ay, Ginoo ko. Kilawat niyo. Ay, nim siring kay dakpo, waray ka sumiring nga ihaw. Ay, wala nim sugo, ha? Wala nim sugo. Ay, Ginoo, kay pila niya, ano na. Kay sunod, magsusugo ka ngani, nasiring ka ngani. Dakpan manok didto, tas ihawan na la niyo. Diri kay, ano siya, tugon man la. Tugon man la. Di ba, diri ihawon. Oo. Dakop la. Ano pa mo, langit niyo? Kay bangin ito nimo urugangon. Na, paglaso, paglaso. Oh, paglaso na. Ingkon na na niya nga irihawon, ihawa iton. Yan, ama. Madidesisyonan niya. Kay amo man an ginhihinula. Pagsiring nga. Agi ini. Nagsiring ka na. Pagkilawon. Kay waray problema. Yan, ama. Kukuan na ini. Paglaso, paglaso, te. Makulo ka ng ano. Oh. Atong manok na pinalit, ano man to? Manok gihap. Oo. Puro na la ito manok. Ano kadako nga manok? Kanan pira? One, kanan kuan, 259. Ato, tinagdan na nga daan, diri pa man. Pamoy ito. Nakaon ka mo dito, diri. Ah, kaon. Kun lutohon ini, kakaonon. Eh, ihawa, ihawa ito. Ihawa, paglaso, paglaso, ihawa. Papa, ano ba, dari? Aras ko lang, ay. Ha? Luto gihap aton, kay mas madagmit adto maluto. Adobo. Adi. Sasabuan. Sasabuan ta adi. Gikilaw kami tamban. Iinom kami. Kay, adi may tupad didi. Papainom mo tupad. Adi, nurse. Oh my God! Wow!